ចឹងជាដំបូងខ្ញុំបាទសូមលំអរកាយគោរពនិងជម្រាបសួរព្រមទាំងស្វាគមន៍និងសួស្តីប្រិយមិត្តទូទាំងជននិងមិត្តទាំងអស់គ្នានៅក្នុងបណ្ដាញសង្គមYouTube ហើយទាំងក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាក្រៅក្នុងបាទប្រទេសកម្ពុជាជាពិសេសគឺប្រិយមិត្តទូទាំងជននិងមិត្តទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែតាមដានសម្រាប់ទេសនាវីដេអូបាទនិយាយអំពីព័ត៌មានយុវជនទៅក្នុងឆានែលខាតិចនៅជីវីដេអូមុនគឺនិយាយអំពីបាទតម្លៃរបស់យុវជនបាទអេសសាំងយុង បាទអេសសាំងយុងបាទមូសូបាទឆ្នាំ2020នៅអឺរ៉ុបបាទឥឡូវនេះគឺខ្ញុំបាទនឹងលើកយកនៅតម្លៃរបស់យន្តតូយតារេវ៉ព្រីមបាទថ្មីបាទដែលជិះ 106 គីឡូម៉ែត្រហ្នឹងគឺស៊ីសាំងតែ 6 លីត្រហើយតម្លៃនេះគឺជាង 3,000 ដុល្លារតែប៉ុណ្ណោះបាទសូមបញ្ជាក់ថាតកតងទៅនឹងតម្លៃរបស់យន្តតូយតារេវ៉ព្រីមដែលមានតម្លៃជាង 3,000 ដុល្លារនេះ គឺជាតម្លៃនៅទីផ្សារបរទេសទេមិនមែននៅក្នុងប្រទេសជាអាណាចក្រកម្ពុជាទេបងប្អូនណាចាំសូមបងប្អូនសូមជ្រាបបាទជាព័ត៌មានផងដែរបាទកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរខ្ញុំធ្វើការជម្រាបជូននៅព័ត៌មានខ្លះៗរួមទាំងតម្លៃតែម្ដងបាទអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុន Toyota បានប្រកាសថារថយន្តរេវ៉ព្រីមស៊េរីឆ្នាំ2021បាននឹងចេញលក់ក្នុងពេលឆាប់ៗខាងមុខនេះជាមួយនឹងតម្លៃពីចាប់ពី 38,100 ដុល្លារនៅលើទីផ្សារបរទេសបាទហើយជាសហរដ្ឋអាមេរិក ជាស្តង់ដាររថយន្តនេះបំពាក់បច្ចេកវិទ្យាជំនួយការបើកបរគេហៅថា Toyota Safety Sense មកស្តង់ដារដោយក្នុងនោះមានបាទរួមមានមុខងារដូចជា Adaptive Cruise Control Automatic High Beam Headlight Pre-collision System with the Pedestrian Detection Lane Departure Alert with the Steering Assist និង Lane Tracking Assist និង Road Sign Assist ផងដែរ ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំបានជម្រាបបំពេញមិញនេះគឺជាគេហៅថាតកតងទៅនឹងប្រព័ន្ធ Toyota សុវត្ថិភាព Safety Sense ដែលគេបំពាក់មកពីរោងចក្រມັນមានការបំពាក់បន្ថែមអ្វីទេបាទដើម្បីការពារសុវត្ថិភាពនៅពេលបើកបរកុំឲ្យមានការខូចខាតបាទរថយន្តឬក៏អ្នកដទៃដែលរួមដំណើរជាមួយយើងផងដែរបាទ អញ្ចឹងរថយន្ត Toyota RAV4 ប្រភេទ Plug-in Hybrid បាទអញ្ចឹងប្រភេទរថយន្តនេះគឺជាប្រភេទ Plug-in Hybrid ដែលមានទួលទីបាទម៉ាស៊ីនផងហើយពីផងឲ្យលោកអ្នកអាចសាកបាទសាកភ្លើងហើយប្រើបានទៀតបាទដែលគួបផ្សំទៅនឹងម៉ាស៊ីនសាំងចំនួនម៉ាស៊ីនបាទទំហំរបស់ម៉ាស៊ីនហ្នឹងគឺ 2.5 បាទអលបាទហើយទំហំស៊ីឡាំងចំនួនស៊ីឡាំងគឺមានចំនួន4ស៊ីឡាំងឬគេហៅថា4ពិស្តង់បាទជាមួយនឹងអាកុយ Hybrid 1និងម៉ូទ័រអគ្គិសនី 1មានកម្លាំងសរុបគឺ320 វាគឺជារថយន្តរេវ៉ដែលមានកម្លាំងខ្លាំងបំផុតដោយអាចរត់ស្ទុះពីកង់ទ័រ 0-100 គីឡូម៉ែត្រក្នុងមួយម៉ោងប្រើពេលតែ 5.8 วินาทีតែប៉ុណ្ណោះបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាល្បឿនដែលគេធ្វើតេស្តនៅក្នុងបន្ទប់បាទបន្ទប់ពិសោធន៍របស់គេទេណាមិនមែនរត់នៅក្រៅទីវាលទេបាទ ជាមួយគ្នានេះផងដែររេវ៉ព្រីមមានកម្រិតស៊ីសាំងជាមធ្យមត្រឹមតែ 6 លីត្រក្នុង 100 គីឡូម៉ែត្របាទហើយនឹងអាចរត់ដោយប្រើថាមពលអគ្គិសនីសុទ្ធបានចម្ងាយគឺ 770 គីឡូម៉ែត្រទៀតផងបាទអញ្ចឹងផ្លេករថយន្ត Hybrid បាទហើយនឹង Plug-in Hybrid វាខុសគ្នាបន្តិចណាអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ប្រិមិត្តខ្លាំងបន្តិចប្រភេទ Hybrid មានន័យថាវាកូនកាត់ មានថាវាអាចប្រើសាំងផងប្រើម៉ាស៊ីនផងនិងប្រើអគុយផងបាទអញ្ចឹងគឺវាប្រើហ្នឹងគឺមានលក្ខខណ្ឌតកតទៅនឹងល្បឿនបាទអញ្ចឹងនៅពេលល្បឿនយឺតយឺតបាទឬក៏ដូចយើងធ្វើដំណើរនៅតាមកន្លែងស្ទះផ្លូវយ៉ាងនេះអញ្ចឹងទៅបាទវាសាកភ្លើងឲ្យទៅអគុយហាយប្រីតពេញហើយអញ្ចឹងវាយកភ្លើងពីអគុយហាយប្រីតហ្នឹងបាទ ទៅបំពេញកង់ហើយភ្លើងហ្នឹងគឺមានការបំលែងពីដើម្បីអូម៉ូទ័រនឹងបានតែពីពូម៉ូទ័រវាស៊ីភ្លើងខ្លាំងបាទអាច 120 200 300 500 ចឹងទៅអញ្ចឹងពីយកភ្លើងពីអគុយហ្នឹងទៅវាចូលទៅអាំងម៉ូទ័របំពេញបំលែងភ្លើងទៅជា ពី DC ទៅ AC វិញបាទពី DC ទៅ AC វិញដើម្បីគ្រប់គេថាដើម្បី អូសទៅលើម៉ូទ័របាទដើម្បីផ្ដល់ភ្លើងទៅឲ្យម៉ូទ័របំវល់កង់គេថាម៉ូទ័រ MG1 MG2 ដើម្បីគេហៅថាពុតកងភ្លើងទៅមួយចំនួននេះដូចជាម៉ាស៊ីនត្រជាក់អីជាដើមហ្នឹងបាទកុំប៊ូសឺម៉ាស៊ីនត្រជាក់ហ្នឹងអញ្ចឹងក៏ប្រើ
phlương bọt hạ quy hai bình đài hay mối tiết cứ pra từ lư phía cốt bà nhanh như cốt có do phlương bì phê đại quy hai bình tự đài bà cơ vấn tế đòi lại bờ sân chỉ plug-in hybrid mình plug-in hybrid dương ai pra đạch và lại bình nìa nông cả này dương ọt trong pra một sân nâng pra hybrid tì mê thà dù ọt pra một sân á men xong tốt nhưng dương ọt trong pra một sân thì dương trong pra đạc kì xin sốt bàn dương chắc dương sạc mồ ná dương sạc phương đi tù sạc cho dương sạc bình đó hay dương pra bàn ná chân vị trình nành chẳng ấy tôi ta cái lật nó cứ bàn lẹ khả nạn nó cứ chỉnh nành tầm lòng cứ tập hết lạc in hybrid nó cứ chân lạc in hybrid thì khóc như trong hybrid trong thà mình miên cả lại ở dương xạ mồ nó xạ à cô chứng cứ ở dương xạ mồ rạch để xạ lưng rạch vô mồm tầm lòng tại bình nó hay dương ai bạc bỏ bạc nè bạc rưu mới cả dương chân xạ mồ dương pra bạc hết và hybrid nó có bàn này nè bạc chắc hai bếp bia thuê ca từng pì nhưng mà bên hai bếp cứ thuê ca từng pì chẳng là coi hai bếp có prá có thuê ca mà sinh gặp được có thuê ca nó về đại vì mình lại khả năng mỗi đôi chưa dương là bài thà và tụng sinh nhìn một tụng sinh và tụng sinh cho người ta cho về dương là chồng nào và rồi cả dương và ca là bươn rồi cả dương ấy nắng nắng sao tầm nhìn một tụng là một sinh chẳng về tiêm tia ơi ca thuê ca nó không nè mà tiền một sân có thuê ca tiền và còn hai bên có thuê ca này bạn chẳng bạn hay và plug in hai bên cứ dương ai xa pra tại cùi sốt mòn và trong mình khóc nè là phần năng này bạn thì tránh những xuân và đang trong một chiếc đầy mật bạn dù lại những thế bạn hay chấm phô làm lại đồng chân đi cứ cho màn bạc ca cứ có chủ nghiệp tuôn bị hàng đào hãy cứ làm lại cứ bay mơn cũng bay con vô là bạn bay mơn cũng bay con vô tờ lá tùm lạp tìm xa bỏ tế kiếp xe cứ xa rồi đang break hay nhưng mà hay chung phút vào bà tì cam chứa cái tùm lạy bảo má nó cứ dùng đâm đến mà hay còn mình đang tham mê cồm hôn cả rạc hàng cao nè cái dùm lúc đây mà bà sân dì cồm hôn tội ta cứ mình chứa mình nôm cho mà tế tẹo tồn thân năng bộ kia được dùng hybrid bà đời xa tại tội ta miên cô chụp hồ mũi cứ thà ọt toàn miên cả lạy như rung chặn cái chân này bạn này là cái này à coi hai bên đang chăng nó bị đại vì khối à coi những khối tới vì hoạt miên cái lại recycle và chăng vì qua coi vì tiện tồn tận năng coi bạc qua là phải than vậy cái đó bạn chăng cứ đại làm ăn tàu ra làm ăn bạc mình nát bạn ok chăng tiện tồn tận năng hoạt miên này cứ khi nhôm tìm hiểu chung về mặt bản năng bạn cũng có là chọn time hay còn nhôm chọn một vô lần off đi rồi bạn vô là máy tàu hybrid máy tàu plug in hybrid bạn chúng vì không nên tập năng tiền hybrid cứ như ở ai xa lưu từ lạch mà cho coi bàn tiền nhé bạn cứ là coi những cứ xa to tập chèm một sân bạn chẳng to tập chèm một sân chẳng như nè như chụp phô play mà tại para tập chun hybrid cứ đang ngay nè men ha miền là coi hybrid hay ở là coi tu chụp mèo đều chèm một sân có mà này bạn chẳng biết đâu tại miền coi mùi tôi tiết cái hào ta auxiliary battery nằm bay standby cái hào ta chuồn châm bà cương của tôi một chủng luôn đây chia mà ơi một tờ âm chi quan âm chi thu thứ ca nằm vào quan chạy toàn lọc sao vào quan mà xây những ai bị thứ ca chẳng cần nào khôi ạ coi bỏ auxiliary thì nhập đề đến có đề trẻ đề nè bà chẳng được bốn cư dọc lương phía nằm tập đề nằm hài bà hay ca xa lưỡng cư vần men nị tỷ bà cứ xạ mà ao ạt coi oxyri phong bà xạ tàu ao ạt coi bạt hai vị phong hay những mối tiết cứ chia nè như tới vi miền mộc nghe gặp xem cái này nè vì miền ạt coi oxyri battery hay vì miền ạt coi hybrid hay vì miền mà tờ âm chi one âm chi thu tiền bà chẳng âm chi one cứ chia nè đây mình chạy mà sân bà bà chỉ một tớ nè bà một tớ nằm bay tàu của vân là ô tiền nhà sân thôi ở chạy bắt tay nào miền về lại lại khả năng mối cứ tầng on nó về thơ ca tầng bay về thơ ca pro thì mình thả âm chỉ one còn thơ ca âm chỉ thu còn thơ ca nâng mà sân được chạy lại mà chẳng chạy được gì này mà làm bay chui gì bắt tay bà sân chỉ và phê được chân đôi chỉ rail for living vì miền plug in hybrid mới tiền chẳng ai ở lục này nó cứ sạc
phlương vô mọi pình hay phở ta nó xuất các bạn nè chứ bị khốc này chân bạn chân chỉnh này nha bạn bố nè xin nhìn mình là đặc biệt tình dụng dụng một phiên một bà bà nó cứ lộ này nè bạn chân này xong chạy bạn hỏi một ôn xa phlương thì lưu về ọc lưu chờ này chúng ta cứ mệnh đăng tiên các bạn bạn ok chân ọc quân bệnh bạn đang khẩm trong bạch chạy thôi nên ọc nha bạn dùng đi thả mạch tốc lạc in hybrid à mạch tốc hybrid bạn phải bởi nguyên khó con lại nha xong người ta bệnh mật được cho tôi tên cái chân chui cài mò thì bà phòng và bị bốc nhóm bởi dù là học như thế cứ ta tạm cả xoay dù vật nhóm tỷ và chẳng hạn là bà tạm lại khăn một chạy tiết chân bà ok chẳng phải bắt nhóm chùm điệp lý bệnh mật ở nhiệt vấn đang cho hay chụp nghe nó cả rồi tiết bà nó không trở nên khá tất nhiên chí là chấm phố bỏ phôn ta ở toàn bàn chui cho subscribe mà cho mẹ mua cho bọn phố nó bà ở khát ở đây đi vì chìa chùm nẹ đăng muối hay nó về luôn nè cho subscribe tới bàn tự bàn video môn kỳ và phần mềm là cho subscribe màn môn kỳ tỏ lúc này cho subscribe thấy cho lưu bị thà cho lưu đăng và cho lưu cũng đăng hay cho vô bị thật mà US mà at all đi mà at all hay vô bị you get on the television và tính màn tập tu bàn phòng nhìn thay môn kỳ và ok mà chẳng ngông chuẩn bị đi phải mật tâm cho bạn cùng để chỉ về tình hay còn này còn chọn bộ sợi khác là tẹt toàn toàn năng của thịt hybrid năng lạc in hybrid anh em học mi bàn vô khác là còn này mà mình xin dùng đâu đi mà mình xin dùng đâu đi vì vừa nhân vô bàn toàn năng trên trong tình việc chung phải mất tập phần tử nè bạn ok phải mất hay nhân vật không ta nên học ní chui chạy được lên nhà này đăng mũi đi bà làm bài ta đăng vào học ní bài khi nhân dùng việc bằng đáo thay bản thân chỉ miên ca khóc con vì thay bộ sợi khóc không chấm buộc phải mất đại còn miên chấm này đăng ngay lực nắng chẳng ai chạy lệ một nhóm với các bạn này nè bạn ok hãy bảo viên phanh hai ai comment xuống phần đây nhưng mà chia sẻ mình khuyên phải nhận bật dương comment mọi chờ nó phần đây mọi toàn bàn cứ cài cho lại to với thằng oh nâu thằng oh thằng long để ra đây nhưng mà vô lấy nhé nè bạn ok chẳng phần khâm đã ngày nào mỗi nhưng cứ cài cho lại comment nó đi với nhé bạn ok nhưng cũng bị phần nó chắc bạn.